sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata drug den sa Barangay Triangulo, siyudad kang Naga, sinakyada kang PDEA si Naga City Police Office. Rape suspect sa Bumbon, Asinbuhi, Camarines Sur, parehong arestado kang PNP. Pagproseso sa drug clearing, sinuspinder muna. Bayani ang tatay ko kang Teatro de Santa Luisa, madadala na ngunya na simana. Diyos marhay na banggi. Ako po si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatod Barata. Election Registration Board hearing kan Commission on Election kan Bumbon, Camarines Sur. Natapos na. Mga polling precinct padagos na pinagaandam para sa pirilian sa masunod na taon. Aramon ang detalye sa report ni Christine Reyes. Magkapirang preparasyon na ang ginigibungon niyan kang Commission on Elections Bumbon pagkatapos kang filing kang Certificate of Candidacy kang nakaaging simana. Kabali na di ang nagtapos na Election Registration Board hearing. Susuki COMELEC Election Officer Nathalie Montenegro Contang kang COMELEC Bumbon nakapagtala sinda ng 325 na mga bagong botante pagkatapos kang ERB hearing kang Oktubre 14 asin igwa na sinang kabilugan na 12,170 registered voters. Actually, katatapos lang namin nung yung ERB hearing last October 14. So, bale nagkaroon kami ng 325 na list of approved voters. Meron tayong 12,170 registered voters. So, yung total number of clustered precincts ay nasa 16. Medyo bumaba siya. Dati kasi, last 2022 election, 21 yan. Pero sa ngayon, ang clustering kasi ngayon, 1,000 registered voters. Kaya medyo na-compress siya. 7 polling precinct para sa 8 barangay igwa ang COMELEC Bumbon. Ang 10 polling precinct gagamiton sa buot kan 2 barangay. 8 barangays here. Pero yung polling center is only 7. Kasi yung dalawang barangay ay naka-designate doon sa central. So, bali sa central school, 2 barangay ang doon. Ang nandoon. Padagos man ang pagkuan ni magiging miyembro kan Electoral Board asin pagkondisyon ni seminar bilang preparasyon sa midterm election sa masunod na taon. Para sa One Media TV48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, magkakaigwanin on-site verification ang COMELEC Bumbon sa saindang mga polling precinct na gagamiton para sa 2025 national and local midterm election. Susug kay Ma'am Nathalie Montenegro Guntang, election officer kan COMELEC Bumbon, nakaschedule ang saindang verification sa provincial office kan COMELEC sa maabot na Oktubre 21 hanggang sa bulan ni Nobyembre. Nag-prepare kami for our on-site verification of yung sa clustering of precincts. Naka-schedule kami sa darating na October 21 until November. So, bali gaganapin yun dun sa aming provincial supervisor's office sa Capitol. Padago sa mga bareta, may mga pangaran ng pinagsumiter ang Camarines Sur Police Provincial Office sa Regional Command kan PNP. Partikularmente si mga may partidaryo na kandidato sa maabot na midterm eleksyon sa masunod na taon. Susug ki Police Captain Sherilyn Samonte, tagapagtaram kan Camarines Sur PNP, halat lang ninda ang kasimbagan sa nasabing surat, urog na kung saan ididistino ang mga pulis na may partidaryo ngunya na eleksyon. Pagkatapos subot kan pirilian, ibinabalik man si Giraray Sinda sa dati nindang assignment. Continuous mo yung updating kasi may mga na-find out dahil dun sa affinity and consanguinity relationship nila. Minsan yung ating mga, sabi nga natin, personnel, hindi nila alam yung degree ng relationship nila.
may mga nasubmit na po tayo na isubmit na po natin sa regional office and we're waiting po kung anong directive from the regional office. Ang usual pong ginagawa mga previous election na nililipat po kung saan wala po siyang kamag-anak. Usually sa malapit lang naman po kung saan yung previous assignment niya. Even after ma'am, babalik ulit? Yes po, binabalik naman. Yun naman po yung sa history natin. After election po, matapos po, nag-o-order naman po ang regional office na ibinabalik din po sa dating sa unit nila kung saan sila inalis during election. Sa iba pang bareta, Barangay Mabolo amay nang nagpasalamat sa tabang na dadarahon sa sainda kan bagong declogger na binakal kan lokal na gobyerno kan siyudad ning Naga. Aramon taman na kompletong detalye sa report ni Christine Reyes. Saro ang Barangay Mabolo sa matatabangan kang bagong declogger track ang City Engineer's Office. Enot nang sinabi ni Engineer Alex Canning, pamayok ang CEO na ang bagong declogger track pwedeng masubli ang mga barangay sa siyudad din Naga na may problema sa pagbaha. Maugma si punong Barangay Art Matos kang Mabolo na magiging dakulang tabang inisa sa inda. Saro man sa problema kang Mabolo iyo ang pagbarakan sa inang mga drainage system na nagiging ulang sa pagbulos kan tubig na nagkakausa kang pagbaha. Maray po tayo kita kaya na ngunyan na itong declogger. Yung track araw-araw kaya ako lang kung tabang man yan sa Satuya, sa mga barangay na lalo na itong mga nababaha as in itong nagka-clog ang mga drainage ta nakulaon pong tabang man yan kung minsan po kaya talaga ang drainage ta dahil man maiwasan nagkakaiwan yung mga basura plastic, nakaipuan mahali alagad ko itong mga drainage na daig na natutupal itong mga nakatahog pwedeng ito, pero pwedeng pasupsupan. Tapos, para mahali ito gusto mga inapot, mga debris. Kaya mag-tain na ito bagang itong mga foreign materials na nakakadyan, mga kahoy, mga kukulamber, na nakakasagabal sa pagbulos ng tubig. Pwede, nakula akong pong bagay yan para sa Naga City and sa mga barangay na mga low-lying areas, araw po kang Barangay Mabolo. Nagpapakarhay man subuot sindangunyan kasi ida mga drainage system sa kada zona, asin may ginigibo pang ibang drainage system para mabawasan ang pagbaha sa idang barangay. Continue po ang pagpapadrainage mo niyan, iba pumani mo niyan na drainage, gigibong drainage sa may kalsada, dyan sa Sonto, iba po sa Zone 3, may Zone 5, sa mo niyan, pangduwang na po yan, duwa ng bases na nagkaikot kitang pa-drainage, sarap kong pa-drainage sa Zone 3, tapos na po ito, at least padikit-dikit ng na-address si mga dapat tawan drainage din sa Barangay Mabolo. May iba pa man na barangay sa siyudad ni Naga ang pwedeng makasubli ng declogger track asin prioridad igdi si mga nagbabahang barangay. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa iba pang bareta, 182 cases nanin pertussis ang nairehistro kan Department of Health Bicol. Puun kan January 1 hasta October 12 ngunya na taon. Basado sa record, may 132 na clinical case as in 50 ang laboratory confirmed case. Mantang tulo naman ang nairehistrong pinagbawian in buhay. An albay an may pinakadakol na tinamaan kan pertussis, sinundan kan Sorsogon na may 39. Camarines Sur 37, apat sa Camarines Norte asin may tulo sa Masbate. Sa pagbabalik kang Newsbreak, duwang akusado sa apat na counts asin 5 counts of rape sa Bumbon asin Buhi, Camarines Sur, arestado. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na groso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Hello, NCF!
Welcome to the Naga College Foundation Incorporated, where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. From crime scene simulation laboratories to forensic science facilities, NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Gusto mo ba magkaroon ng sariling bahay at titulo ng lupa sa loob ng isang private subdivision? Gusto mo ba ng bahay na matibay? Gusto mo ba ng property na walang kahate at may future expansion? Your ready for occupancy unit is waiting for you at Parkview Naga Urban Residences located at Zone 7, San Felipe, Naga City near the Naga City Eco Park. Parkview Naga Urban Residences is developed by Aman Engineering Enterprises. We build to last using a RISE technology, making your family's home the safest with solid concrete buhos, typhoon resistant, fire resistant, pest resistant, and earthquake resistant. Get a quote today. Talk to our accredited real estate brokers or salespersons, or visit Enjoy Realty and Development Corporation on the 2nd floor, Aman Corporate Center, Parkview Executive Townhomes, Zone 6, San Felipe, Naga City, or call 0929-608-3744 and 054-884-5188 to make an appointment. Bilis laki, nipis taba, BMEG! Bilis kita! Para sigurado, tinuloy-tuloy ko hanggang BMEG Premium Grower 1 and 2. Ito lang ang may Lean Plus technology. Kaya mas mabigat at manipis ang taba sa panahon ng pagbenta. Kaya mabilis ang kita. Tuloy nyo na! Bilis laki, nipis taba, BMEG! Bilis kita! Tuloy-tuloy ang BMEG Premium. Tuloy-tuloy ang kita. Sa likod kan mga kadipisilan, mga nag-aging kalamidad, tensyong pansiguridad, asindaing undok na kariribukan sa bilog na kinaaban, padagos mo kaming binabantayan. Salamat po ina sa urualdaw mong pagpadangat. Ang bilog na kabikulan, yaon sa pagranga kan sa imong ngaran. Halik kay Congressman Zaldico, Congressman Jill Bungalon, asin kan bilog na Ako Bicol Party List. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Magandang balita para sa ating mga magniniyog. Alam nyo bang maaaring madagdagan ang inyong kita sa pag-intercrop ng kakao at kape sa inyong niyugan? Ito ay ang proyektong Community-Based Farm Enterprise Development Project Coffee and Cacao Intercropping sa ilalim ng Coconut Farmers and Industry Trust Fund Act na ipinatutupad ng Department of Agriculture High Value Crops Development Program sa pakikipagtulungan sa Philippine Coconut Authority. Layunin nitong gawing makabago ang industriya ng pagniniyog sa bansa upang mapataas ang kita ng mga magniniyog. Ano ang maaari mong ma-avail sa proyektong ito? Expansion of
of coconut coffee and or cacao intercropping, rehabilitation of existing coffee and cacao trees, at establishment of coffee and cacao nurseries. Papaano? Kailangan lamang na ikaw ay rehistrado sa National Coconut Farmers Registry System at Registry System for Basic Sectors in Agriculture, miyembro ng asosasyon o kooperatiba na PCA accredited at may geotag ng inyong farm area. Ang cacao ay mainam na intercrop sa niyog o saging sa loob ng 18 buwan ay mamumunga na. Kaya nitong mamunga hanggang 25 taon. Malaki ang demand nito sa buong mundo dahil ito ay ang pangunahing sangkap ng tsokolate. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, drug clearing operation kan PIDEA Camarines Sur, pinag-oktaba, hulikan paabuto na midterm election. Ang detalye sa aramonta sa report ni Melvin Machado. Hulikan paabuto na eleksyon sa masunod na taon. Pinagpundo muna ang pagproseso kan mga requirements ka mga barangay asin munisipyo para sinda maideklara bilang drug-cleared barangay o drug-cleared municipality. Susog ki Agent Gio, PIO kan PIDEA Camarines Sur, nagpun sindang magpundo sa proseso kan drug clearing kang Oktubre 1 na madurar hasta pet sa 14 kang bulinin Mayo sa masunod na taon. As of now, ang drug clearing po sa digdi po sa Camarines Sur, so napundo po siya. Bakit? Napundo po siya dahil po iba po kitang moratorium galing national office. Na-cancel po muna ang barangay drug clearing dahil po sa national and local election. So bawal po ang identification of PWOODs. So ito pong ano ta po si mga drug personalities. Bawal po muna yon ang pag-identify. House visitation or bistado daw po siya sa abot na tokhang, itong mga tok-tok po, tapos ano po sinda. And lastly po, sa pag-conduct of ROCBDC deliberation ma'am. So ito po bagang pag-submit po nila ng mga folders, folder 1 and 2. Itong mga candidate barangays, madumang po sila ka deliberation para po sinda i-question na po si mga folders nila kung okay na po ba sinda, ma-drug cleared ang sa ilang barangay. Cancel po ito, itong deliberation po ito. Sa tahaw kan mga issue sa war on drugs, palagos man subot ang higot na kampanya kang PIDEA Camarines Sur laban sa illegal na droga sa probinsya. Ang Camarines Sur may 10 ng banwaan na pinagdeklara bilang drug-cleared municipality. Ang operation natin ma'am sa drugs compared last year and ngayon ma'am, parang mas lalo namin pinag-igting ma'am yung kampanya laban sa illegal na droga ma'am, kasi hindi tayo pwede ma'am mag-relax ma'am, kasi alam naman natin yung illegal drugs is hanggat may nagkukonsume ma'am, pasok ang illegal drugs. Para sa One Media, TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa satuyang police report, pinagkukonsiderar na drug den sa Barangay Triangulo, Siyudad ning Naga, pinagsakyada kan PIDEA Camarines Sur asin PNP Naga kan Subangi. Tulong suspek, arestado. Aramon taman ang kumpletong detalles kaiyan sa report ni Christine Reyes. Taong 2020, kan maaresto sa paagi ng search warrant operation ang suspect na si Eli Balmes, nakaluwas as nagbalik giraray subuot sa illegal na transaksyon. Kasubanggi, kabali ang suspect na si Eli sa naaresto kan Philippine Drug Enforcement Agency Camarines Sur sa Barangay Triangulo, Siyudad ning Naga sa paagi ng anti-illegal drug buy-bust operation. Susuki PIDEA spokesperson Agent Gio, saro subot drug den ang lugar kan suspect. Duwa pang kaibanan kaini na subot drug den visitor ang naaresto. 10 gramo nin subot shabu na nagkakantidad 24,000 ang na-recover sa mga suspect. Kaswapon po nakaigo po kita ng anti-drug operation. So buy-bust po siya na nag-lead po siya sa dismantle kasarong drug den digdi po sa may Zone 4 Triangulo, Naga City. So ang nadakopta po ang drug den maintainer kani po si Eli Balmes. Dati naman po siyang nadakop through search warrant operation ng 2020. Tapos nakaluwas po siya. Tapos niya, nagbalik na naman po siya, si Eli. So, during the operation po, pag-log po sa po siya buyer, na aktuhan man po na may kairiban na po siya duman, nagagamit na duwa. So, ini po duwang drug den visitor. Ang pangalan po nila si Joselito, saka si Joshua.
So parehas po sindang barangay, nag-trial gulo din po. So pag-abot naman, pag-abot na ito yung mga pag-iriba na operatiba PDEA, PNP Naga, so inaresto naman po ito para po ma-dismantle ang drug den. So nakuha po duman, nakumpiska po sa indang more or less 10 grams po ma'am yung shabu. So ang transaction po nila is worth 24,000 pesos. So 12,000 kada bulto po, kada 5 grams sa isang transaction. Siniguro man kan PDEA Camarines Sur na padagos ng sa idang monitoring sa aktibidad kan mga imbualto sa illegal na droga sa bilog na probinsya kan Camarines Sur. Day po kita mapundo ang law enforcement agencies, day po kita mapundo. Bako lang digdi sa Naga pati po sa iba pong municipalities, neighbor municipalities na kaniyong Camarines Sur and Naga. Apwer sa buy-bust item, na-recover man bilang mga ebidensya ang manlain-lain na drug paraphernalias. Para sa One Media TV48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa iba pang police report, parehong nasa kustudiya Canaga City Police Office Police Station 1 ang mga sospek na sinda alias Rodel asin alias Sheila, parehong taga-barangay Kalawag, Syudad ni Naga, matapos maaresto sa anti-illegal drug buy-bust operation Kasubanggi sa Zone 3 Manga Street, Barangay Santa Cruz, kanasabing syudad. Sarong sa Shenin subuot shabu na nagkakantidad 1,500 pesos ang nabakal sa sospek. Mantang 4 na plastic sa panin subuot shabu ang na-recover sa 2 sospek. Inaaram pa kung piraan kantidad kan illegal na drogang na-recover sa mga ini. Sa iba pang police report, sa Buhi, Camarines Sur, 5 counts of rape ang inaatubang na kaso kang suspek na si alias Marco na inaresto kan Subanggi sa Barangay Ipil kan nasabing Banwaan. Ang nasabing suspek ang rank number 1 municipal most wanted person sa record kan Buhi Municipal Police Station asin mayong piyansang pinagrekomendar ang korte sa iyang inaatubang na kaso. Padago sa mga police report, alas 10:40 ninbanggi kan Oktubre 14, kan arestohon kan Bumbon Municipal Police Station ang rank 2 municipal most wanted person na si alias Jonathan. Residente ka nasabing Banwaan na may inaatubang na kasong 4 counts of rape na mayong piyansang pinagrekomendar ang korte. Susug ki Police Captain Anthony Bueza, Acting Chief of Police kan Bumbon Municipal Police Station. Ang sospek na si Jonathan na aresto sa Calabanga asin yaon nasa sa indang kustodiya. October 14, bandang alas 10:40 ng gabi po, yung team ng tracker team ng Bumbon MPS na-aresto si Jonathan Kada Ibiñas sa single, taga San Francisco, Bumbon, Camarines Sur. Pero nahuli siya sa Zone 3, Barangay Lubsad, Calabanga. So may kaso po siyang 4 counts of rape inissued ng Honorable Judge sa Agaton Pardo, Brad 6 na kasi po. So, yun po. Sa iba pang bareta, bayani ang tatay ko, kang Teatro de Santa Luisa, madadala na niya na simana. Aramon taman ang kumpletong detalyes mapadapit sa teatro sa report ni Campus Correspondent Jamaica Angeles. Ang teatro ay yung nagtataong buhay sa arte sa entablado kung saan man ipinapahiling ang mga relevant issues kan sa syudad. Alagad ibig sa Bicol, aktibo ang mga teatro urog na katatapos pa lang kan Rigmat Arts and Culture Fest digdi sa Naga City. Saro sa mga teatrong iniiyo ang Teatro de Santa Luisa na igwamang presentation unya na petsa 18 asan 19 kan Oktubre. Ang nasabing palabas iyo ang bayani ang tatay ko na nakasentro sa nagkapirang issues na inaatubang tasangunyan. Ika-14 taon ini sa teatro ni Mr. Ernest Anthony Privaldos asin siya man saro ng instructor kan Naga College Foundation alagad a pressure ang sayang namamati bilang pinakagurang sa cast. Ang role ko dito sa play is ako si Mr. Chan. Kumbaga, I'm representing those people na yung from rags to riches kasi siya eh. Nire-represent ko din yung business class, being a businessman. With my experience, I had this great responsibility na
through my actions, through setting an example, makita nila yon para ma-inspire sila na mag-perform ng maayos. If they really want this craft, hindi nila ito matututunan overnight. They need experience and kailangan nilang matuto dun sa mga dati nang may alam. Saro pang pride kang NCF, iyo si Esteban III Cyber Rosales. Ang role ko po sa play ay katulad ng ibang tao. I represent all the Filipinos na aiming for a change. But sa sarili natin, we cannot even change ourselves. And I believe that change starts within ourselves. And I guess that is what ang bayan ng tatay ko means. Actually, being casted sa ang bayan ng tatay ko, it excites me actually since the role was very challenging. And I believe, and I hope that I will give justice to the play. Kaya abangan nyo po sa October 18 and 19 ang aming play. Hararuman ang rason asin pagmaigot kan sa indang direktor na si Direk Alcide O. Valencia sa mga advokasiyang ipinapahiling asin isinsulong kan sa indang piyesa. Ang Teatro de Santa Luisa, nagsimula kami year 2000. Tapos yung kasama naming theater company, yung Bicol Express Theater Company, ngayong taon lang. So this is a collaboration, TSL at BETCO. Inimbitan ko po lahat ng manood ng aming dula, Bayaning Tatay Ko, isang comedy tungkol sa environment at sa drug abuse. So panood po kayo, malay nyo, may tumawa kayo, mangingiti kayo, or masisiyahan kayo. At the same time, meron tayong parang pitik sa ating mga puso, kurot sa ating mga puso. Come on. Samahan nyo kami. Sa padagos na pagdakol kan mga inaatubangtang issues sa syudad, padagos man ang mga lakdang na araw kaini sa paglaom na ini masolusyonan asin mabawasan. Ini si Ja, Micah Angeles para sa One Media TV48 Naga News Break. Mga tugang 70 days na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na inihatod sa Indo Canaga College Foundation Home of the Champions, Leap into the Future. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist